Angel. Sige. Dance. A. Ay, galing. 1, 2, 3, 5 pa nga eh. 5, 6, 7, 8, 10. Ako po si Kate. Ganda. How old are you? To. Paano to? To. Ganyan no to. Ganyan na to. Ay, balay, papa. Oh. Papa, balay. Oh. Papa. Sige, dance. Sige, dance. Sige, dance. Papa, Ibat adan. Oh, baril. Ibat adan. Ibat adan. Ibat adan. Opo. Oh. Up na, mano yung kamay mo? Mano yung kamay mo? Nandiyan na mama, tapos naligo mama. Tawagin mo. Ano pangalan mama mo? Mama, ako yung towel. Ako yung towel. Ako yung towel. Ako yung towel. Opo, sa'yo ito tawin. Hirap ko lang pwede. Papadala ko tawin eh. Papa. Papa Towel, ha? towel. Hindi ka talaga tawin. Ay! Away mo po. Love na ng papa. Ako nan, bas. Bas ako. Mm. Ha?